Langit sore berwarna jingga pucat saat Dira melangkah ke kedai kopi kecil di tepi kota. Tempat itu baru direnovasi, tapi aroma kopinya tetap sama aroma yang dulu sering menemaninya. Bersama seseorang yang kini hanya tinggal kenangan. Ia duduk di pojok kanan, tempat favoritnya dulu. Meja kayu tua itu masih ada, dengan goresan kecil bertuliskan inisial D dan R. Dira tersenyum samar. 10 tahun, dan masih ada jejak kita di sini, bisiknya pelan. Pelayan datang membawa pesanannya kopi hitam tanpa gula, persis seperti dulu. Namun sebelum ia sempat menyeruput, suara lembut dari belakang membuat jantungnya berhenti sejenak. Aku tahu kamu masih suka kopi tanpa gula, Dira menoleh. Reno berdiri di sana, rambutnya kini sedikit beruban di ujung, tapi matanya masih sama. Hangat, tenang, dan penuh rindu yang tak pernah selesai. Sudah lama sekali, kata Dira. 10 tahun, tapi aku masih ingat semua, jawab Reno, duduk di depannya. Mereka terdiam sejenak, hanya suara hujan tipis di luar yang berbicara. Dira mencoba tersenyum. Kamu masih di kota ini? Reno menggelang. Baru pulang. Aku pergi karena takut. Dir, takut kalau tetap di sini. Aku nggak akan bisa melupakanmu. Mata Dira berkaca-kaca. Dan sekarang aku sadar. Mungkin aku memang tidak harus melupakan. Waktu seakan berhenti. Di antara aroma kopi dan bunyi hujan, dua hati yang sempat terpisah oleh jarak akhirnya menemukan jalan pulang. Reno mengeluarkan sesuatu dari saku jaketnya, kertas kecil esang. Dengan tulisan tangan Dira bertahun lalu. Kalau suatu hari kita bertemu lagi, semoga hujan turun. Aku selalu suka hujan. Dan di luar sana, hujan turun semakin deras. Hujan sudah reda, tapi Dira dan Reno belum beranjak dari kedai. Lampu-lampu jalan mulai menyala, memantulkan cahaya ke jendela berembun. Di meja, 2 cangkir kopi sudah dingin, tapi percakapan mereka menghangatkan malam. 10 tahun, Ren. Banyak hal yang berubah, ucap Dira perlahan. Reno menatapnya, kecuali caramu menatap hujan. Masih sama, Dira tersenyum, tapi matanya menyimpan sesuatu. Aku sudah tunangan, katanya lirih. Reno terdiam. Waktu seolah membeku di antara mereka. Satu kalimat sederhana, tapi terasa seperti 1000 jarak yang kembali terbentang. Dia baik, lanjut Dira. Sabar, perhatian, dan dia datang di saat aku sudah berhenti berharap kamu akan kembali. Reno menunduk, tangannya mengepal di bawah meja. Berarti aku benar-benar terlambat. Tidak, jawab Dira lembut. Kamu datang di waktu yang sama. Hanya saja, kita sudah menjadi orang yang berbeda. Hening, hanya suara sendok yang beradu pelan di gelas. Di luar, hujan turun lagi lembut, seperti kenangan yang menolak pergi. Reno berdiri. Boleh aku lihat kamu sekali lagi? Sebelum aku benar-benar pergi? Dira menatapnya lama, lalu mengangguk. Kamu nggak pernah benar-benar pergi, Ren. Kamu cuma tersesat di waktu. Ia tersenyum, menahan air mata. Dan saat Reno melangkah keluar ke bawah rintik hujan, Dira berbisik dalam hati. 5 tahun berlalu sejak malam hujan itu. Dira kini membuka toko bunga kecil di sudut kota. Namanya Lembayung, nama yang dulu Reno berikan pada sketsa yang ia lukis saat senja pertama mereka bersama. Hidupnya tenang. Ia menikah, tapi tak pernah benar-benar berhenti menatap jendela setiap kali hujan turun. Sampai suatu pagi, seorang pelanggan datang membawa pesanan tak biasa. Pria parubaya, berpakaian rapi, menatap daftar di ponselnya. Saya mau karangan bunga untuk pemakaman, katanya lirih. Tuliskan, untuk Reno yang pernah membuat waktu berhenti sejenak. Jantung Dira berhenti berdetak seketika. Maaf, suaranya bergetar. Namanya siapa tadi? Reno, jawab pria itu pelan. Teman saya. Ia baru meninggal 2 hari lalu, kecelakaan di luar kota. Udara seolah membeku. Tangan Dira gemetar saat menulis nama itu di kartu kecil. Hujan tiba-tiba turun di luar toko, membasahi kaca jendela seperti air mata yang jatuh tanpa izin. Di sore hari, Dira datang ke pemakaman itu. Angin dingin berhembus pelan, membawa aroma tanah basah. Di antara batu nisan yang berjajar, matanya menemukan satu nama yang dulu memenuhi seluruh hidupnya. Reno Adiwira. Di atas nisan itu, seseorang telah menaruh secangkir kopi hitam tanpa gula, persis seperti pesanannya dulu. Dan di bawah cangkir itu, selembar kertas kecil dengan tulisan tangan Reno. Kalau aku nggak sempat kembali, setidaknya biar hujan yang melakukannya. Karena di setiap hujan, aku selalu pulang ke kamu. Dira berlutut, tangannya menyentuh tanah lembab itu. Dan untuk pertama kalinya ia menangis tanpa menahan apapun. Namun di sela-sela tangisnya, ia tersenyum. Karena entah bagaimana, ia tahu cinta mereka belum benar-benar selesai. Di langit senja itu, hujan turun semakin deras. Dan di antara gemericik air, Dira berbisik lembut. Aku dengar, Ren, hujanmu sudah datang. 20 tahun, sudah berlalu sejak hujan terakhir yang membawa nama Reno. Toko bunga Lembayung kini menjadi tempat kecil yang terkenal di kota.
Bukan karena bunganya paling indah, tapi karena suasananya selalu menenangkan. Seperti pelukan masa lalu, Dira kini berjalan dengan langkah pelan. Rambutnya sudah beruban sebagian, tapi senyum di wajahnya tetap sama lembutnya. Di sudut toko, masih ada meja kecil dari kayu tua, dengan ukiran pudar bertuliskan D dan R. Kini ia letakkan vas bunga dan secangkir kopi hitam di atasnya setiap pagi. Setiap kali hujan datang, aroma kopi dan tanah basah berpadu menjadi doa tanpa suara. Suatu hari, seorang pemuda datang ke tokonya. Ia membawakan vas besar dan bertanya, "Bu, saya dengar dulu toko ini terinspirasi dari seseorang bernama Reno." Dira tersenyum lembut. "Kamu kenal dia?" Pemuda itu mengangguk. "Saya murid dari galeri tempat karya-karyanya disimpan. Di salah satu lukisannya, dia menulis pesan di belakangnya. Untuk Dira, waktu boleh memisahkan, tapi hujan akan mempertemukan." Air mata Dira menetes perlahan. Ia tersenyum, menatap jendela yang diselimuti embun. "Hujan memang tak pernah bohong," bisiknya. Pemuda itu lalu membuka lukisan yang dibawanya. Lukisan itu menampilkan 2 cangkir kopi di bawah payung biru. Satu sudah kosong, satu masih penuh di bawah langit yang sedang hujan. Di pojok bawah kanvas, tertera tanda tangan kecil, Reno Adiwira. Dira mendekat, menyentuh kanvas itu dengan ujung jarinya. Ia memejamkan mata dan menghirup aroma kopi di udara. Dalam keheningan itu, ia merasa seolah waktu berhenti lagi seperti dulu. Di kedai kecil tempat semuanya dimulai. "Aku sudah menepati janjiku, Ren," bisiknya. "Kedai kopi, hujan, dan cinta kita masih ada di sini. Hidup dalam setiap wangi bunga yang mekar." Di luar toko, hujan turun lembut, daun-daun bergerak pelan, seolah menyapa. Dan di dalam toko itu, antara aroma kopi dan bunga, cinta yang dulu terhenti akhirnya menemukan bentuknya yang abadi. Kenangan yang damai. Malam itu, hujan turun pelan tidak deras, hanya seperti bisikan lembut dari langit. Dira duduk di teras tokonya, ditemani secangkir kopi hangat dan radio tua yang memutar lagu lawas. Udara dingin, tapi hatinya hangat. Ia baru saja menutup toko setelah seharian ramai pengunjung yang membeli bunga untuk musim hujan pertama tahun ini. Tiba-tiba, suara lembut penyiar radio terdengar. "Malam ini kita putar satu lagu lama yang dikirim oleh seorang pendengar dengan pesan untuk Dira dari seseorang yang masih mencintainya di antara waktu." Nada pertama lagu itu mengalun. Dira menegakkan punggungnya, matanya membesar. Itu lagu mereka, lagu yang dulu Reno nyanyikan di kafe kampus. Dengan gitar usang dan senyum gugup, air mata Dira mengalir perlahan. Ia menatap keluar, ke jalan yang basah oleh hujan. Di seberang sana, samar-samar ia melihat siluet seseorang berdiri di bawah payung biru. Sosok tinggi dengan jas abu-abu, seperti bayangan masa lalu yang kembali menunggu. Ia memejamkan mata sejenak, menarik napas dalam-dalam, lalu membuka mata, dan sosok itu sudah hilang. Tinggal hanya payung biru yang tergeletak di depan toko, basah oleh hujan. Dira berjalan perlahan ke sana. Ia mengangkat payung itu dan tersenyum dengan mata basah. "Kamu benar, Ren," katanya pelan. "Hujan memang tak pernah gagal menemukan kita." Ia menatap langit malam yang kelabu, lalu menutup matanya. Untuk pertama kalinya, tidak ada rasa kehilangan, hanya kedamaian. Karena ia tahu, di bawah langit yang sama, mungkin Reno juga sedang menatap hujan dari tempat yang lain. Sambil tersenyum padanya, di meja toko, secangkir kopi yang masih hangat mengepulkan aroma samar. Angin malam berhembus pelan, memutar kertas kecil yang jatuh dari payung itu. Tulisannya sederhana, "Waktu boleh berubah, tapi cinta tidak pernah benar-benar pergi." Ia hanya berpindah tempat dari genggaman ke kenangan. Dira menatap tulisan itu lama. Ia tersenyum. Di luar sana, hujan masih turun. Namun kini, hujan bukan lagi kenangan. Ia adalah salam dari waktu, yang akhirnya menutup lingkar cintanya dengan damai.